nyi nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a meh sheˍ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, a nyi awˬ moˍ maˇ hpawˇ maˇ g'a sheˍ hk'e maˇ hkawˇ, teˇ shiˉ ve liꞈ hk'e taw g'a te chehˇ sheˍ le G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Nyi geh le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ lehˬ, awˬ g'aˇ taˍ nu ve awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve mehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi g'awˬ teˇ haˍ วันที่ 17 laˬ, วันที่ 17 gaˇ te mehˬ. Hk'e ve maˇ maw taˇ ve deˇ hoˉ gaˇ ve teˇ ceuˬ mehˬ chi teˇ hkawˇ hkawehˇ naˍ maˇ shiˍ maˇ heˆ ve deˇ neˇ gaˇ ve k'oˆ le suh laˇ naˍ suh maˇ g'a naˍ leh, hkawehˇ le G'uiˬsha shiˍ chehˇ awˬ hk'a hpehꞈ chehˇ ve leh leh hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ mawˬ chehˇ awˬ mehˬ leh leh hpaˍ G'uiˬsha maˇ mawˬ leh taˇ dawˇ. G'uiˬsha a loˍ hkawehˇ hpehꞈ naˍ a nyi maˇ shiˍ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le dawˇ maˇ g'a k'oˆ la ve a naˍ chi ve le, miˬguiˬ hk'aˬ hti chi te lo vaiˇ teˇ ceuˬ pehˉ hpawˇ maˇ cawˬ mehˬ, mvuhˇ hpawˇ ve maˇ hpawˇ cawˬ chehˇ chaw suh chehˇ ve leh hk'e shiˍ le leh maˇ, a nyi ve shehˆ le k'o le ve hkawˇ chi ngaˇ maˇ naˍ g'a ve k'oˆ pa taw, hk'e ve htawnˍ laˇ ve hkawˇ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, chi pa taw bon ga lawˇ ve teˇ maˇ a yiˇ iˍ shiˍ jaˇ lehˬ, bon ga lawˇ a sheˍ lehˬ, teˇ g'aˇ le le lehˬ hk'e ve awˬ nuˇ ve พิเศษ paˇ kaꞈ gaˇ ve teˇ maˇ nyi ma cawˬ yaˇ-oˬ lehˬ, a meh nyi nawˬ yaˇ nawˬ duˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ lo k'ai leh awˬ bon geh ve ponˬ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, low income teˇ hpaˍ ve free lunch g'a sheˍ, free meal g'a sheˍ lehˬ, awˬ hk'oˆ maˇ piˇ pehˇ awˬ free g'a caˇ sheˍ mehˬ bon yehˬ lo lehˬ. Hk'e ve a meh awˬ bon maˇ g'a geh yehˇ pa taw leh, hpu ve budget ve le cawˬ sheˍ yehˬ ce lehˬ, budget ve free lunch chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ geh pa taw leh budget ve hkawˇ te le le k'oˆ ve, nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ ve haꞈ ve awˬ chiˇ ve caˇ tuˬ mehˆ ve baˆ nehˬ lehˬ, hkawehˇ liꞈ hk'aˇ nehˬ a shuˍ sheˍ lehˬ, hkawehˇ liꞈ hk'aˇ nehˬ a ceh shuˍ lawˬ ce baˆ nehˬ teˇ maˇ, teˇ g'aˇ ve shehˆ lawˇ hkawˇ chi ngaˇ dawˇ ke laˬ ce mehˬ baˆ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon teˇ g'aˇ ve mehˬ. Hk'e ve yuˬ ve leh awˬ chiˇ ca ve caˇ sheˍ mehˆ. Hk'e ve ve g'aˇ ve nehˬ taˇ chiˇ baˆ e naˍ taw e ca la teˇ ve taˇ dawˇ maˇ shuˍ ve shiˍ paˍ teˇ hpaˍ ngawˬ lehˬ, hk'aˇ nehˬ tuˬ g'a tuˬ lawˬ ve a htoꞈ hk'aˇ naˍ ga ngawˬ sheˍ leh k'oˆ leh awˬ meh ke laˬ ce hk'aˇ nehˬ ve awˬ htaꞈ pawˆ lo yaˇ awˬ ve awˬ meh mehˬ. Hk'e ve awˬ chiˇ ve caˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ ve shehˆ lawˇ hkawˇ chi ngaˇ dawˇ ke laˬ ce ve hk'aw, ngaˬ ve awˬ chawˇ maˬ lo ka le le ngaˬ chaweh tawˍ pehˍ yaˇ, hk'aˇ awˬ hu ce, oˇ hk'e chaw laˇ ve laˇ ve yaˇ k'oˆ taˇ chiˇ baˆ mehˬ awˬ chiˇ ve caˇ tuˬ k'o, shehˆ lawˇ hkawˇ chi ngaˇ dawˇ ke laˬ laˇ ve yaˇ k'oˆ ve free lunch chaw teˇ hpaˍ ve g'a awˬ ce lehˬ, huˉ yehˬ lo free lunch maˇ g'a ce ve, maˇ g'a awˬ g'a ve teˇ hpaˍ g'a lawˬ k'oˆ g'a ve lehˬ, oˇ ve ci laˬ lehˬ oˇ ve shiˍ teˇ hpaˍ shiˍ caˇ maˇ shiˍ oˇ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ maˍ chehˇ sheˍ mehˬ. Hk'e ve nyi ma teˇ maˇ g'awˬ nyi a teˇ nyi hpu lehˬ oˇ ve stimulus check k'oˆ ve, shu laˇ htaꞈ ba yawˇ a naˍ chi cawˇ yaw pa taw leh hpu shuˍ pehˍ ve teˇ g'aˇ ve teˇ paˉ nawˬ nyiˇ lawˇ shuˍ pehˍ ve lehˬ, maˇ mawˬ g'a ve chi yaˇ lehˬ kaˇ laˇ online k'oˆ ce, half of America maˇ g'a ve ce mehˬ, half g'a ve ce. Maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ g'a kiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ nawˬ maˇ leh chi awˬ nawˬ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaˇ laˇ ve shiˍ sheˍ online geh leh ve irs.com k'oˆ le k'o, ve irs.gov hk'e le kiˬ le g'a, oˇ ve htawˇ g'awˇ ve taˇ tawˇ lawˬ oˬ, hk'e ve information cawˬ ce, awˬ meh, ngaˬ ve awˬ meh, ngaˬ ve maˬ ve awˬ meh, social liꞈ hkeh, a htoꞈ te leh free chehˇ ve teˇ g'aˇ ve teˇ paˉ nyiˇ lawˇ maˇ g'a lawˬ leh k'oˆ leh, ve teˇ kiˬ ve laˇ ce hk'e ve nyi heˆ ngawˬ leh, g'a kiˬ g'a cawˇ ve k'awꞈ baˬ chehˇ te pehˍ tuˬ lawˬ leh, k'awꞈ maˇ g'a ve k'awꞈ maˇ g'a mehˆ leh hk'e ve a nyi maˇ naˍ chehˇ pa taw leh teˇ kiˬ ve ngawˬ leh teˇ pawˆ pawehˇ shu ca maˇ g'a chehˇ yaw mehˬ. Hk'e ve ca maˇ g'a chehˇ pa taw leh, g'a cawˇ liˇ maˇ g'a chehˇ sheˍ leh, hk'e ve nyi teˇ pehˍ k'oˆ ce lehˬ ngaˬ a hpoˆ a pi ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ geh claim te ve chehˇ pa taw leh maˇ g'a sheˍ naˍ shu liˇ maˇ g'a mawˬ k'oˆ ve, oˇ ve liˇ teˇ kiˬ ve laˬ g'awˇ loˍ maˇ naˍ e lehˬ, a mawˬ shu k'awꞈ chehˇ ve ngawˬ hk'e naˍ ve, teˇ kiˬ ve k'oˆ gaˇ ve lehˬ, online hk'aˬ geh leh lehˬ, shu teˇ maˇ le, a teˇ teˇ paˉ nyiˇ lawˇ teˇ g'aˇ ve maˇ g'a sheˍ, awˬ g'aˇ pehˍ ve teˇ kiˬ ve ngawˬ maˇ g'a teˇ hpaˍ shu chehˇ leh a mawˬ ca maˇ g'a chehˇ leh g'a cawˇ leh a ve lehˬ, teˇ ve chi ve nyi ma teˇ maˇ nyi ma a yiˇ sheˍ pa taw, k'oˆ maˍ teˇ yanˇ leh, shehˍ leh teˇ maˇ awˬ nyi hpu tanˇ tanˇ kiˬ tanˇ cawˇ leh, tanˇ sheˍ sheˍ leh k'awꞈ g'a leh tanˇ sheˍ sheˍ ve, bon yehˬ cawˇ yehˬ lo every Sunday, 8 te leh 9 awˬ kaˬ lo, yuˬ ve la liˇ hpehꞈ leh, laiˬ ceh ceh nyi g'aˇ miˬ htawˇ heˆ ceh te ngaˬ heˆ chehˇ awˬ hk'aw, ngaˬ g'a hk'aw g'a hk'e tawˍ mehˬ. Hk'e ve bon yehˬ la maˇ gaˇ ve, ngaˬ yehˬ lo yuˬ ve la liˇ laˇ leh, laˇ uiˍ teˇ hpaˍ yuˬ la cawˇ ngaˬ yehˬ lo, hk'e ngaˬ shiˉ neˇ yuˬ hk'aw pa yaˇ hk'e, paw maˇ yehˬ ve k'ai liˇ k'ai leh nyi shiˍ shaˇ leh, hk'e maˇ shiˍ ve saiˉ tawˇ piˇ a hk'e, k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, oˇ hk'e yaˇ nyi bon nyi shiˉ neˇ k'awꞈ g'a miˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ geh chiˇ maˇ ve yaˇ nyi g'awˬ, G'uiˬsha ve awˬ nyi hpehꞈ mehˬ. This is the day that the Lord has made k'oˆ ce, G'uiˬsha hpanˍ laˬ sheˍ awˬ nyi, bon yehˬ cawˇ yehˬ kaꞈ leh shaˉ sheˍ awˬ nyi, Shaw sheˍ kuˇ le a nyi yehˬ lo maˇ shaˉ hawˬ, bon yehˬ cawˇ yehˬ lo k'ai tuˬ leh, hk'e le a meh mawˬ shaw sheˍ awˬ yanˇ, bon yehˬ cawˇ yehˬ la k'ai maˇ gaˬ pa taw bon yehˬ lo shaˉ laˬ leh, ve bon hkawˇ na sheˍ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yaˇ oˬ leh, hk'e te ngaˬ heh g'awˬ la leh, bon hkawˇ maˍ piˇ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh ve leh, bon lawˬ k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ leh, oˇ hk'e a meh a nyi awˬ nuˇ awˬ teꞈ cawˇ sheˍ hpu tanˇ tanˇ laˬ sheˍ chi ve leh leh awˬ G'uiˬsha haꞈ a nyi teˇ geh chiˇ aꞈ ve leh, hpu tanˇ tanˇ laˬ sheˍ G'uiˬsha teˇ geh chiˇ aꞈ ve teˇ geh Awˬ hk'e a meh a nyi, liꞈ hkawˇ teˇ maˇ kaˬ leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ ve leh, liꞈ hkawˇ teˇ maˇ kaˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve teˇ g'awˬ naˍ beˍ teˇ shaˉ lawˬ. Naˍ beˍ 20, 20 leh, yaˇ naˍ beˍ 20 lawˬ. Chi teˇ shiˍ G'uiˬsha shehˍ a leh, shehˍ k'ai a leh, leh k'oˆ teˇ maˇ kaˬ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve leh, nyi maˇ cawˬ ve maˇ cawˬ ve maˇ, naˍ beˍ teˇ shaˉ, liꞈ hkawˇ teˇ maˇ kaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw chiˇ aꞈ ve sheˍ teˇ geh tuˬ te leh, G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve Yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'aw tuˬ awˬ Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ kaꞈ naˉ nu 14 leh, kaꞈ naˉ nu 12 ma awˬ hk'aw lo teˇ geh g'aw ve lehˬ, Roˉmaꞈ 14 leh 12, 12 ma awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ e na laˬ g'aw lehˬ, hk'e te leh ngaˬ heh teˇ g'aˇ le le g'a shuˍ yawˇ awˬ to awˬ lawn G'uiˬsha haꞈ g'a k'oˆ maˍ ve tuˬ yaˇ oˬ, k'awꞈ shaˍ. Hk'e te leh ngaˬ heh teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to awˬ lawn G'uiˬsha haꞈ g'a k'oˆ maˍ ve tuˬ yaˇ oˬ. Kaˇ laˇ ve le g'awˬ ve le. Nyi kaˇ laˇ ve maˇ cawˬ la k'o, a ciˉ suhˍ ve maˇ cawˬ. Today I would like to read a scripture, Romans chapter 14, Romans chapter 14, verse 12. Romans chapter 14, verse 12. Every one of us, then, we have to give an account to God. Let me read again. Romans 14:12. Every one of us, then, will have to give an account to God. A meh bon lawˬ shaˍ. Eˬ jaˇ bon jaˇ leh ha k'aˍ sheˍ. Shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ g'awˬ leh haꞈ sha leh gaˬ sheˍ pa taw, yaꞈ nyi sheˍ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ sheˍ yaˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˍ teˇ naˆ taˍ leh mvuhˇ piˇ htaˇ kaꞈ gaˬ, a shaꞈ teˇ ceuˬ nawˬ ve a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh leh, teˇ g'aˇ oˇ g'aˇ yawˇ g'a dawˇ g'a tuˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ uˉ peunˍ haꞈ sha leh shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ leh gaˬ law. Yaꞈ nyi taˍ leh mvuhˇ piˇ gaˬ htaˇ kaꞈ gaˬ, teˇ mvuhˇ piˇ teˇ mvuhˇ teˇ yanˇ piˇ teˇ yanˇ, g'aw g'uˇ chehˇ yuˬ leh nawˬ yaˇ nawˬ duˬ piˇ piˇ shaˍ shaˍ, teˇ nyi ma yehˬ hk'aw lo chehˇ leh, nawˬ ve awˬ lawn g'a dawˇ g'aw chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, yehˬ heˆ geh le nawˬ uˉ peunˍ haꞈ sha leh shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Nawˬ gaˬ sheˍ pa taw leh teˇ shiˍ maˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a te la sheˍ. Maˇ luˇ maˇ shiˉ leh yaꞈ nyi bon nyi sheˍ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a sheˍ le, nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ, ngaˬ hui awˬ viˉ baˬ yaˇ hpehꞈ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ lo Saˍtanˍ neˇ haiˬ beꞈ chehˇ chehˇ pa taw leh, nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ awˬ ceuˬ, cawˬ ve cawˇ hkeh, oˇ ve oˇ hkeh, dawˇ ve dawˇ hkeh sheˍ awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, viˉ baˬ hpehꞈ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ k'awꞈ yaꞈ cawˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a naˉ tawˆ cawˇ ve nawˬ uˉ laˬ sheˍ. Mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ caˇ tiꞈ dawˇ tiꞈ ve tiꞈ ka tiꞈ piˇ piˇ shaˍ shaˍ, ha lehˬ dawˇ shaˍ sheˍ, maˇ mawˇ maˇ shiˍ maˇ naˬ sheˍ, awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ maˇ hpaˇ daꞈ sheˍ, awˬ ti awˬ hk'aw lo co co chehˇ kiˬ awˬ hk'aw lo gaˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ a hkaw pehˍ law, nawˬ gaˬ law. Ngaˬ hui nawˬ yonˍ sheˍ, nawˬ g'aˇ va sheˍ yaˇ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, a meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'aˬ tiꞈ chi tiꞈ awˬ hk'aw lo paˇ hawˬ kehˬ hawˬ leh dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˆ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, awˬ tcuhˍ awˬ yanˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Awˬ lawn ve a naˬ gaˇ chehˇ pa taw leh miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ le, chi ve haꞈ dawˇ mawˬ chehˇ sheˍ, dawˇ maˇ g'a te chehˇ sheˍ, give up te law law hpehꞈ sheˍ. Dawˇ te teˇ hpaˍ le, saiˉ te teˇ hpaˍ le, naˆ tsuhˇ te tawˆ leh, a naˬ chi ve haꞈ dawˇ suh g'a tuˬ te chehˇ sheˍ le, te maˇ g'a chehˇ sheˍ, dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˆ chehˇ sheˍ, give up te law law hpehꞈ chehˇ sheˍ. Leh dawˇ te teˇ hpaˍ, nehˇ mawˬ teˇ hpaˍ le, yehˬ heˆ le teˇ pawˆ teˇ pawˆ ve chaw naˆ g'a gaˬ yehˬ pa taw, yehˬ heˆ le a naˬ kiˬ leh naˬ leh, suicide te sheˍ le suh sheˍ, cawˬ sheˍ, hpehꞈ bawˆ dawˇ a leh, le cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha hk'a peu-eˬ le chi ve mvuhˇ naw pa nawˬ mawˬ chehˇ sheˍ yaˇ. A naˬ chi ve mehˉ k'ai pehˉ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te maˇ g'a, mvuhˇ naw pa nawˬ te g'a sheˍ yaˇ. Hk'a hpehꞈ chehˇ sheˍ leh leh g'a nawˬ mehˆ hk'aˇ suh lo hpehꞈ sheˍ yaˇ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha yaꞈ nyi ve a naˬ chi mehˉ k'ai pehˉ k'ai leh nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ha lehˬ dawˇ sha sheˍ kawˆ g'a leh nawˬ hk'e le chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ bon hk'e le chiˇ mvuh g'a tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ bon kawˆ geh g'a tuˬ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ bon yehˬ cawˇ yehˬ lo teˇ shiˉ le le k'ai leh nawˬ ve church activity hk'e le te g'a tuˬ, bon lawˬ shuˉ tawˇ yi te g'a tuˬ awˬ pon, a pa yi kanˉ kawˆ te g'a tuˬ, pon laˇ sheˍ hk'e shuˍ hiˉ naˇ naˇ hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ uˉ peꞈ ha sha leh shiˍ ka shiˍ ka leh ga law. Nawˬ a naˬ hkeh hpehꞈ tcuh laˇ ve k'o, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˇ tuˬ te chehˇ sheˍ ve k'o, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ nawˬ a leh chiˇ aꞈ laꞈ te leh laꞈ shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ, nyi ma maˇ g'a luˇ maˇ g'a kawˆ maˇ g'a cheˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh daꞈ kehˬ shuˍ awˬ pon sheh leh shiˍ ka shiˍ ka leh ga sheˍ. Yaꞈ nyi shiˍ nyi hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui laˇ leh, nawˬ ve ha leh bon hkawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ yaˇ nawˬ duˬ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon teˇ kiˇ shiˍ yaˇ Facebook online awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh le nawˬ uˉ peꞈ ha sha leh shiˍ ka shiˍ ka leh ga sheˍ. G'a kaˇ yehˬ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ leh awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ g'a tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ leh ga ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'a g'oˇ hk'a yaw hk'a dawˇ tuˬ leh le haꞈ, nawˬ ve a loˍ cawˇ nyi hk'a shuˍ leh, g'oˇ g'a yaw g'a tuˬ nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh uˉ peꞈ ha sha leh ga sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ sheˍ hk'aw lo mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ hk'aw leh chiˇ aꞈ sheˍ yaˇ. Awˬ hk'e yaˇ nyi, bon nyi awˬ hk'aw lo, shiˍ nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha sheh k'ai chehˇ pa taw leh bon yehˬ cawˇ yehˬ laˇ ga sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ leh, yaꞈ nyi bon maˍ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a sheˍ le. G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai chehˇ pa taw leh, ca tuˬ dawˬ tuˬ ca ga chehˇ sheˍ. K'ai kiˇ la kiˇ awˬ tiꞈ haꞈ k'ai gaˇ sheˍ nyi ma cawˬ chehˇ sheˍ. Shaˍ g'a g'awˬ kehˬ leh g'a g'awˬ tawˆ e cawˬ chehˇ sheˍ. Lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ chehˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ yaˇ pa taw ngaˬ tzuhˇ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha ngaˬ haꞈ uˉ peꞈ chehˇ sheˍ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le uˉ peꞈ chehˇ sheˍ. G'uiˬsha lehˬ iˍ jaˇ mvuh jaˇ. Hk'a hpehꞈ chehˇ sheˍ teˇ ceuˬ le G'uiˬsha yawˇ mawˬ chehˇ mehˍ nyi ma taˇ luˬ leh k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ. Yaꞈ nyi เดือน 5 วันที่ 17 2020 teˇ g'aˇ chi viˉ maˇ mvuh taˆ tuˬ ve mehˍ teˇ g'aˇ oˇ geh gaˬ ve chaw, awˬ pa ve awˬ nyi gaˬ ve teˇ pawˆ. Hk'e maˇ hkawˇ a nyi ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkawˇ shawˉ chehˇ yaˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, nyi ma maˇ luˬ, nyi ma maˇ luˬ, hkawehˇ le ha lehˬ sheˍ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha loˍ hkeh hpehꞈ leh dawˇ tuˬ yaˇ oˬ lehˬ, hk'e pa taw leh yaꞈ nyi bon maˍ tuˬ laˇ gaˬ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'aw piˇ heˍ a chi a nyi g'a kaˇ sheˍ leh Roˉmaꞈ liꞈ 14 leh 12 ma awˬ hk'aw lo a nyi g'aw piˇ heˍ yaˇ oˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn nu maˇ dawˇ tuˬ g'awˬ, we are accountable k'oˆ sheˍ. We are accountable k'oˆ sheˍ. A nyi g'a laˇ hpeˇ shawˆ sheˍ leh k'oˆ sheˍ lo mehˍ. Maˇ heˆ ve, a nyi g'a kuˉ pawˍ law k'oˆ sheˍ G'uiˬsha ve hkawˇ suhˍ lo. Maˇ heˆ ve, we are responsibilities k'oˆ sheˍ. A nyi g'a laˇ hpeˇ shawˆ law k'oˆ sheˍ. Teˇ nyi ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'oˆ sheˍ lehˬ, awˬ lawn nu maˇ yaꞈ nyi ve themes lehˬ, I would like to talk about we are accountable, or we may say we are responsibility in the presence of the Lord Jesus Christ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a nyi ve g'a kuˉ pawˍ law k'oˆ ve awˬ lawn teˇ ma a nyi tawˇ tcuhˉ tehˬ leh dawˇ mawˬ gaˇ yaˇ oˬ. A nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ yaˇ pa taw leh a yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, a nyi laˇ hpeˇ shawˆ tuˬ awˬ ceuˬ laˇ hpeˇ shawˆ ve teˇ ma k'oˆ a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ yaˇ pa taw leh a nyi laˇ hpeˇ shawˆ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ jaˇ mehˍ. Laˇ hpeˇ shawˆ ve teˇ ma awˬ ceuˬ lehˬ, we are Christian, we have too much to be responsible. A nyi a htoꞈ g'a laˇ hpeˇ shawˆ le. Ngaˬ hk'a k'oˆ mehˍ, ngaˬ awˬ to teˇ ma ngaˬ g'a laˇ hpeˇ shawˆ sheˍ. I'm responsible by myself. Ngaˬ hk'a k'oˆ mehˍ, ngaˬ awˬ to G'uiˬsha haꞈ ca daꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hk'a k'oˆ mehˍ, ngaˬ haꞈ ca nu hpeˇ tawˆ leh ngaˬ hk'a k'oˆ mehˍ, ngaˬ co ha chi ponˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ g'a laˇ hpeˇ shawˆ sheˍ, ngaˬ hk'a k'oˆ mehˍ. Awˬ lawn ma teˇ ma, nyi ma teˇ ma awˬ g'a laˇ hpeˇ shawˆ sheˍ, ngaˬ ve yehˬ kaꞈ haꞈ g'a laˇ hpeˇ shawˆ sheˍ sheˍ. A nyi awˬ pa awˬ hoˉ naꞈ hpehꞈ yaˇ pa taw leh lehˬ, shehˍ leh teˇ ma g'awˬ, awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a laˇ hpeˇ shawˆ sheˍ sheˍ. Awˬ pa hpehꞈ la. Awˬ leh teˇ ma g'awˬ, kanˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve kanˉ te g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ awˬ pon, physical job g'a laˇ hpeˇ shawˆ sheˍ. Tuˬ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ chiˇ ve kiˇ g'a tuˬ, htehˇ k'oˆ htaˇ lo mvuhˇ hkawˇ duˬ duˬ awˬ chiˇ tehꞈ leh caˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ pa g'a laˇ hpeˇ shawˆ sheˍ lehˬ, awˬ nu teˇ ma g'awˬ G'uiˬsha ve kanˉ lehˬ te g'a tuˬ awˬ pon g'a laˇ hpeˇ shawˆ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ sheˍ, laˇ hpeˇ shawˆ tuˬ lehˬ responsibility maˇ yuˬ ve. Hkeh taw leh 8 to 5 piˇ k'ai, 8 to 5 piˇ k'ai maˇ dawˇ ngaw leh 8 to 5 piˇ k'ai, uˇ hkeh mehˆ hawˬ a meh ve a nu ve nowadays our generation is too much responsibility. A nu ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkeh taˇ ponˇ k'ai ve awˬ yanˇ, awˬ yanˇ chi ve hk'e ne viˇ hkawˇ leh fiˍ teh taˍ laˬ leh a nyi yehˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Nawˬ yaˇ nawˬ duˬ nawˬ g'a laˇ hpeˇ shawˆ sheˍ, under 18 ve. Tcuh k'oˆ laˇ sheˍ, if our children are minor, they live under your supervision, under your control. Nawˬ yaˇ a shaꞈ 18 awˬ hawˉ ve nawˬ g'a laˇ piˇ shawˉ ve. 18 over gaˇ ve, you don't care. Nawˬ maˇ kehˬ aw. Kehˬ gaˇ liˇ hpehꞈ sheˍ kehˬ hk'aw, กฎหมาย teˇ laˬ sheˍ maˇ kehˬ leh. Nawˬ yaˇ nawˬ duˬ 18 awˬ hawˉ ve community hk'aw k'ai leh, ca hk'awˇ sheˍ, ca te yaˇ sheˍ, pa ca cawˇ sheˍ, awˬ yaw awˬ pa sheˍ leh gaˇ sheˍ teˇ ceuˬ ve, awˬ yaw awˬ pa g'a shaiˍ tuˬ, awˬ yaw awˬ pa g'a laˇ piˇ shawˉ sheˍ, responsibility mehˬ. Hpu ke cawˇ liˇ ke, miˬ kuˬ ke cawˇ liˇ ke, awˬ pa yawˇ g'a dawˇ sheˍ leh awˬ pa shaiˍ cawˇ ve, hpu g'a shaiˍ ve sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ oˬ. Awˬ yaˇ 18 under ve, awˬ yaw awˬ pa responsibility mehˬ meh ve, a nu ve hk'aˇ ve miˇ awˬ hk'aw lo leh a nu chehˇ kuiˬ kaˇ laˇ miˇ awˬ hk'aw lo yawˇ กฎหมาย oˇ hk'e te leh te tuˬ a sheˍ laˇ oˬ. กฎหมาย oˇ hk'e te leh yehˇ sheˍ a nyi g'a shiˍ yaˇ leh, hk'e maˇ k'oˆ, 18 over ve a ciˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ, nawˬ maˇ liˇ maˇ laˇ piˇ shawˉ ve g'a haw. Yawˇ ve, yawˇ hk'a peu-eˬ te yaˇ pa taw leh yawˇ hk'a peu-eˬ g'a laˇ piˇ shawˉ ve, miˬ kuˬ geh kehˉ cawˇ ve geh, ve hpu ke cawˇ ve geh ve, nawˬ maˇ laˇ piˇ shawˉ ve g'a haw. Hk'e liˇ laˇ g'uˬ a, awˬ yaˇ 18 hk'oˆ maˇ g'a liˇ maˇ kehˬ haw. Awˬ yaˇ awˬ duˬ pa cawˇ awˬ pa awˬ e yi leh tawˇ hkawˇ ve sheˍ, maˇ cawˇ ve ca chiˇ ca ngaˬ leh miˬ kuˬ geh yaˇ bail bond te ve sheˍ, yuˬ tawˆ ve sheˍ, laˇ hoꞈ ve nyi ma awˬ hk'e cawˇ leh laˇ hoꞈ ve leh, hk'e liˇ kaˇ laˇ ve 18 over gaˇ ve yawˇ maˇ kehˬ aw mehˬ. G'a caˇ ve yawˇ g'a caˇ, haꞈ ve yawˇ haꞈ, miˬ kuˬ geh ve yawˇ geh, lehˬ hkawˇ hpehꞈ le yawˇ yehˇ hk'aw liˇ maˇ chehˇ yawˇ g'aˇ hk'aw peuˬ, 18 over gaˇ ve hk'e laˇ hoꞈ hk'e mehˬ leh, chi ve a, 18 under ve a nyi laˇ piˇ shawˉ ve, 18 over ve kaˇ laˇ ve maˇ laˇ piˇ shawˉ hk'e liˇ laˇ hoꞈ te pa ve, a nyi laˇ piˇ shawˉ sheˍ cawˬ chehˇ ve law leh, a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ leh, G'uiˬsha ve กฎหมาย lehˬ, but the law of the Lord, it won't work in that way ce. G'uiˬsha ve กฎหมาย ve awˬ hk'e maˇ heˆ mehˬ. The law is the law, it won't work that way. They must taking care of themselves at the time to be born and the time to be woke up. G'uiˬsha ve กฎหมาย awˬ hk'e maˇ heˆ ce. Paw htaˇ taˍ leh lehˬ, yawˇ suh htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ miˬguiˬ htaˇ g'a naˉ tawˆ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ hk'a k'oˆ pehˬ g'a laˇ piˇ shawˉ sheˍ mehˬ. A ciˉ laˇ hoꞈ ve kaˇ laˇ ve กฎหมาย a, 18 over ve a nyi maˇ laˇ piˇ shawˉ ve a leh, 18 under a nyi g'a laˇ piˇ. Hk'e liˇ G'uiˬsha ve กฎหมาย hk'e maˇ heˆ ce mehˬ. Yawˇ paw a shiˍ te leh, yawˇ miˬguiˬ htaˇ g'a naˉ tawˆ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ hk'a k'oˆ pehˬ yawˇ responsibility mehˬ. Ngaˬ saˍ laꞈ hpehꞈ pa taw ngaˬ yaˇ ngaˬ responsible te maˇ g'a. Ngaˬ saˍ laꞈ hpehꞈ pa taw ngaˬ miˇ ma ngaˬ responsible te maˇ g'a. Yawˇ hk'a k'oˆ pehˬ individual G'uiˬsha haꞈ relationship te sheˍ. G'uiˬsha kuˬ daꞈ ka daꞈ sheˍ. G'uiˬsha geh k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ hk'a k'oˆ pehˬ g'a cuˇ caˇ sheˍ yaˇ. Yawˇ hk'a k'oˆ pehˬ responsibility teˇ nyi G'uiˬsha hkawˇ hkawˇ te leh g'a kuˉ pawˍ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'a k'oˆ pehˬ g'a cuˇ caˇ sheˍ yaˇ oˬ. Ngaˬ te maˇ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ กฎหมาย awˬ paw htaˇ te leh yawˇ suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hk'a k'oˆ pehˬ ve yawˇ hk'a k'oˆ pehˬ g'a dawˇ cheˆ sheˍ yaˇ oˬ. Teˇ g'aˇ liˇ gaˬ maˇ g'a sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Chi pa taw leh, a meh a nyi g'awˇ ceh htaˇ, they must taking care of themselves, the time to be born and the time to be woke up in this world. They need to taking care of their own mess. Yawˇ hk'a k'oˆ pehˬ te luˬ te shiˉ teˇ chaˇ yawˇ hk'a k'oˆ pehˬ g'a laˇ piˇ shawˉ sheˍ yaˇ oˬ. They need to taking out their old baggage and replace the new one. Miˬ hk'a k'oˆ pehˬ awˬ to maˇ daꞈ laˇ sheˍ awˬ ceuˬ, the old baggage lehˬ awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ sheˍ leh leh g'a shaw yuˬ hk'a sheˍ mehˬ. Leh replace a new things, a new baggage. Leh awˬ suhˍ g'a k'awꞈ yuˬ keˬ yaˇ, awˬ piˍ shaw yuˬ hk'a leh awˬ suhˍ g'a k'awꞈ keˬ yaˇ oˬ. Yawˇ hk'a k'oˆ pehˬ chi ve awˬ G'uiˬsha ve กฎหมาย teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ laˇ piˇ shawˉ tuˬ te tuˬ maˇ loˍ. A shu miˇ hk'a g'a take care yaˇ oˬ. Each an individual is accountable ce. Chaw teˇ g'aˇ le le miˇ hk'a k'oˆ pehˬ ve awˬ lawn haꞈ teˇ nyi ve G'uiˬsha g'a kuˉ pawˍ law ce. Miˇ hk'a ve awˬ lawn leh miˇ hk'a ve awˬ ceuˬ haꞈ teˇ nyi ve G'uiˬsha geh k'ai leh, ve g'a kuˉ maˍ leh miˇ hk'a k'oˆ pehˬ g'a laˇ piˇ shawˉ law ce. Teˇ g'aˇ le laˇ piˇ shawˉ paˍ maˇ cawˬ. Te k'oˆ ce a, Laˇ huˍ ve chaw mawˇ k'oˆ ce, awˬ pa paw hkuˇ ve k'oˆ ce leh, awˬ yanˇ maˇ na haw k'oˆ ce leh, paw hkuˇ ve a nyi chi paw hkuˇ cawˬ leh, awˬ pa paw hkuˇ ve awˬ yanˇ na le, awˬ pa shaw teˇ hkeh k'oˆ ce. Hk'e le, hk'e awˬ ca kawˆ k'oˆ ce le te maˇ g'a. Hk'e ve chaw mawˇ k'oˆ ce, awˬ pa ciˉ caꞈ saˍ laꞈ pa taw awˬ yanˇ lehˬ venˇbaˆ lehˬ maˇ te, awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ naw ma g'a k'oˆ ce. Teˇ pehˇ hk'e ca k'oˆ ce. Oˇ hk'e le te maˇ g'a. Yawˇ ve yawˇ, ngaˇ ve ngaˇ lehˬ, a shu miˇ hk'aˇ oˇ hk'e hpehꞈ ce, awˬ ceuˬ a nyi g'a shiˍ sheˍ mehˬ. Chi pa taw leh yaˇ nyi ve awˉ lawˉ g'awˬ, we are accountable. A nyi teˇ nyi G'uiˬsha g'a k'oˆ paw law. Chaw teˇ maˇ awˬ hk'aw lo a nyi teˇ nyi geh dawˇ mawˬ ve, teˇ maˇ awˬ hk'aw lo online yaˇ nyi ve bon maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, oˇ ceuˬ cawˬ hawˬ awˬ lawn yaˇ nyi, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ share te gaˇ ve leh, k'oˆ maˍ gaˇ sheˍ, awˬ ceuˬ maˍ gaˇ sheˍ, awˬ ceuˬ oˇ maˇ cawˬ yaˇ. Teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, we are each individual accountable to God ce leh, chaw teˇ g'aˇ le le a shu ve hk'a G'uiˬsha htaꞈ g'a k'oˆ paw law ce. Roˉmaꞈ liꞈ 14 te leh 12 maˬ chehˇ a nyi g'awˬ piˇ yaˇ leh, every one of us then will be given an account to God ce. Chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha g'a k'oˆ paw ve. Chaw teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve. Chaw teˇ g'aˇ le le leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a meh a nyi g'awˇ chehˇ chaw teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve lehˬ, haˍ g'uˇ sheˍ leh homeless taˍ leh, a loˍ ve รัฐบาล htaˇ kaꞈ gaˇ mehˍ. Haˍ g'uˇ sheˍ homeless taˍ leh Bill Gates, the richest of the world leh, sha paw jaˇ sheˍ, iˉ chawˇ kehˬ sha jaˇ sheˍ, Bill Gates teˇ g'aˇ cawˬ ve hk'a la mehˍ. Haˍ g'uˇ sheˍ homeless te leh Bill Gates g'a htaˇ kaꞈ gaˇ ve, teˇ g'aˇ le le k'oˆ sheˍ uˇ ve mehˍ. Gaˬ laꞈ piˇ shaw sheˍ. Chaw yaˇ nehˬ taˍ leh, paw e taˍ leh, seˇ nyi a daꞈ a paw a piˍ, oˬ, 80, 90 gaˇ ve sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ le le mehˍ. Chaw hpu maˇ k'oˆ, chaw naˉ maˇ k'oˆ, chaw shi maˇ k'oˆ leh, racist tribe leh, oˇ hk'e sha a shu leh maˇ k'oˆ, a shu individual, each and everyone k'oˆ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve mehˍ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ sheˍ lehˬ, a shu miˇ hk'a G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suhˍ lo g'a k'oˆ paw law ce. Homeless poverty ce lehˬ, from children to senior adult, from the poor to the rich, from all races, black, white, yellow, red, and so on, as we have here on earth. A nyi miˬguiˬ htaꞈ cawˬ sheˍ awˬ ceuˬ hk'e sha cawˬ yaˇ-oˬ. Chi ve teˇ hpaˍ teˇ nyi ve G'uiˬsha geh awˬ yanˇ gaˬ lawˬ teˇ g'aˇ mehˍ, teˇ pehˇ ve teˇ pawˆ gaˇ, teˇ pehˇ ve nyiˇ pehˇ ve nyiˇ pawˆ gaˇ leh, chaw teˇ g'aˇ le G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suhˍ g'a gaˬ lawˬ ce, g'a k'oˆ paw law ce. Nawˬ a htoꞈ te laˬ sheˍ, miˬguiˬ sha lo a htoꞈ dawˇ a htoꞈ te laˬ sheˍ leh, G'uiˬsha geh k'ai leh g'a k'oˆ paw law k'oˆ sheˍ. Awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ lehˬ, miˬguiˬ chi htaˇ lo a htoꞈ cawˬ leh a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ g'awˇ sheˍ. Miˬguiˬ htaˇ lo, sha lo judge cawˬ ve mehˍ. Lehˬ, judge cawˬ sheˍ. Hk'e ve pa cawˬ htaˇ judge cawˬ sheˍ. Hk'e ve nawˬ a gaˬ sheˍ lawyer, defender. Lehˬ, hk'e ve รัฐบาล ve lawyer lehˬ, ve district attorney ve cawˬ sheˍ mehˍ. Nawˬ ve lawyer leh shu ve lawyer cawˬ sheˍ. Hk'e ve judge cawˬ sheˍ, miˬguiˬ chi htaˇ cawˬ yaˇ lehˬ. Mvuhˇ naw ma lo a htoꞈ cawˬ le, mvuhˇ naw ma lo judge ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ lehˬ. Hk'e ve nawˬ liˇ a k'ai sheˍ, hkawˇ lo k'ai hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ mehˆ hk'aˇ suhˍ lo mvuhˇ naw ma lo g'a gaˬ la ce. Chaw leh leh hpaˍ, a nyi miˬguiˬ sha cawˬ sheˍ, prosecutor cawˬ sheˍ lehˬ, lawyer cawˬ sheˍ lehˬ, defender and the people, chaw liˇ cawˬ sheˍ yaˇ. K'ai leh ngawˬ sheˍ, judge, public defender, lawyer lehˬ attorney liˇ k'oˆ lo lehˬ, chi teˇ hpaˍ k'ai leh te sheˍ. Mvuhˇ naw ma lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ judge teˇ g'aˇ, G'uiˬsha gu viˉ laˬ sheˍ judge teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. The case lehˬ, mvuhˇ naw ma k'ai caˇ case cawˬ sheˍ mehˍ. Case g'awˬ nawˬ a meh miˬguiˬ sha chehˇ te a htaˇ case cawˬ k'ai leh, sha lo k'ai, hpiˇ laˬ maˇ hpiˇ laˬ nyi leh, sha yawˇ taˇ sheˍ ve sheˍ yaˇ lehˬ, hk'e mvuhˇ naw ma k'ai te a htaˇ case cawˬ sheˍ. Guilty or innocent k'oˆ sheˍ. Guilty or innocent k'oˆ sheˍ lehˬ, hpiˇ laˬ mehˍ leh maˇ hpiˇ laˬ leh k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ mehˆ hk'aˇ suhˍ lo k'ai lo jaˇ ve teˇ g'aˇ le le. Hk'e ve awˬ judgment day k'oˆ sheˍ lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ e te a htaˇ, the case of man innocent or guilty before God k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suhˍ lo k'ai te leh, the charge man has rejected from God or intentional charge te lehˬ, mehˆ hk'aˇ suhˍ lo, Yeˍsuˆ mehˆ hk'aˇ suhˍ lo k'ai te a htaˇ charge cawˬ sheˍ. Teˇ pehˍ awˬ ve pon yehˬ teˇ pehˍ maˇ g'a pon, teˇ pehˍ charge cawˬ sheˍ. Charge a shu le, maˇ g'a pon ve sheˍ g'awˬ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo chehˇ ve te a htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ rejected te sheˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ shawˍ hk'a sheˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yaˇ leh maˇ dawˇ. Yeˍsuˆ a kuˬ maˇ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ shawˍ hk'a sheˍ. Chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mehˆ hk'aˇ suhˍ lo a nyi charge g'a ve mehˍ. Charge teˇ g'aˇ hkeh taˍ ve charge te piˇ ve yawˇ maˇ lo mvuhˇ naw ma hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon rejected, G'uiˬsha shawˍ hk'a sheˍ mehˍ ve intentional lehˬ, dawˇ laˬ te sheˍ mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ ve accidentally lehˬ, te yaˇ sheˍ mehˍ ve, teˇ pawˆ pawˆ ve accidentally mehˍ mehˍ. Yawˇ hk'e le plan te laˬ sheˍ. te chaw teˇ hpaˍ mehˍ. G'uiˬsha shawˍ hk'aˇ ce leh dawˇ la leh te ce oˇ hk'e te ce, G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suhˍ lo charge cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha yawˇ suh jehˇ ve mehˍ. Hk'e te pa taw accidentally te yaˇ ve, yawˇ shiˍ a, yawˇ G'uiˬsha geh lawˬ hk'a ve, G'uiˬsha ngaˬ sorry mehˍ, ngaˬ accidentally made mistakes. G'uiˬsha yawˇ g'a hpehꞈ ve. Hk'e maˇ hk'aˇ nawˬ intentional, nawˬ dawˇ la te ce ve nawˬ hk'aw taw law liˇ maˇ ponˬ e k'oˆ ve, oˇ ve lehˬ, oˇ ve nyi ma a nyi sha te taˍ leh dawˇ la te ce leh, maˇ dawˇ taˇ g'a te ce awˬ ceuˬ oˇ ve a, G'uiˬsha yawˇ oˇ ve mehˆ hk'aˇ suhˍ g'a gaˇ law ce leh, the prosecutor, the Lord Jesus, and the judge, he will be also. Lehˬ, suh jehˇ shehˍ hpaˇ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˍ suh jehˇ shehˍ nyi a. Teˇ nyi suh jehˇ tuˬ yaˇ oˬ. A nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ nyi suh jehˇ sheˍ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ pawˆ ve teˇ g'aˇ k'ai leh G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suhˍ lo g'a suh jehˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e maˇ k'oˆ nawˬ miˬguiˬ chi htaˇ lo a shaꞈ teꞈ teˇ yanˇ htaˇ, shaꞈ teꞈ taˍ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ, teˇ nyi le Yeˍsuˆ geh bon lawˬ, teˇ nyi le Yeˍsuˆ geh yaˇ k'awꞈ tuˬ chehˇ ve, nawˬ kawˆ tuˬ dawˇ a tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ a mvuhˇ naw ma lo awˬ ga awˬ ga le leh Yeˍsuˆ mehˆ hk'aˇ suhˍ g'a ga le nawˬ a innocent k'oˆ law. Awˬ hoꞈ nawˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ law. Ngaˬ ve co g'a le dawˇ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meh chehˇ chehˇ law. The book of life awˬ hk'aw lo leh, your name in there k'oˆ law. Hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ hpaw leh the book of life lo co g'a le dawˇ awˬ hk'aw lo meh maˇ cawˬ ve k'o, I do not know you k'oˆ law. Yawˇ hpeˇ g'a law. G'uiˬsha shiˍ jaˇ ce leh, chi pa taw leh teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suhˍ lo g'a kuˉ pawˍ law k'oˆ ce, yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ shawˍ tawˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, the accuser, the accuser lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ haꞈ venˇbaˆ taˍ shehˍ hpaˇ mehˍ, ponˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Jesus was accuser ce, nawˬ haꞈ accuse ce, nawˬ haꞈ venˇbaˆ cawˬ laˬ maˇ cawˬ laˬ, yawˇ nawˬ haꞈ yuˬ leh tawˇ haꞈ tawˇ tehꞈ sheˍ, yawˇ jaˆ chi hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. The defender, defender lehˬ, a nyi mehˍ, oˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ miˬguiˬ chi htaˇ ngaˬ chi hkeh liˇ te, oˇ hkeh liˇ te sheˍ ve lehˬ, nawˬ k'oˆ kaꞈ chi hkeh liˇ oˇ hkeh te, nawˬ g'a kuˉ pawˍ ce Yeˍsuˆ mehˆ hk'aˇ suhˍ hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ without excuse. Awˬ nawˬ te te ngaˬ dawˇ laˬ te sheˍ mehˍ law hehꞈ. Nawˬ uiˍ te htaˇ ngaˬ dawˇ laˬ sheˍ, ngaˬ dawˇ laˬ, ngaˬ kuˉ maˍ sheˍ awˬ ceuˬ uiˍ mehˍ law hehꞈ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ sheˍ nawˬ hk'a k'oˆ mehˍ te sheˍ law, nawˬ yawˇ kuˉ sheˍ, yawˇ yawˬ tcuh ve sheˍ, yawˇ kuˉ tcuh ve sheˍ, yawˇ uiˍ tcuh ve sheˍ, yawˇ te tuˬ awˬ ceuˬ kuˉ sheˍ nawˬ te mehˍ law, ngaˬ nawˬ maˇ shiˍ ve k'oˆ ce. Without excuse lehˬ, ca awˬ kiˇ maˇ cawˬ ce, Yeˍsuˆ yawˇ shaw kuˉ maˍ law ce. Hk'e ve a nyi a htoꞈ te le, accountable ngaˬ teˇ nyi ve Yeˍsuˆ geh g'a laˇ hpiˇ shawˉ tuˬ law, Yeˍsuˆ geh g'a kuˉ maˍ tuˬ leh a nyi shaꞈ teꞈ taˍ leh a htoꞈ te le, shaꞈ teꞈ taˍ leh te ve Yeˍsuˆ nawˬ haꞈ maˇ g'a suh jehˇ awˬ ce, nawˬ haꞈ ponˬ a law ce. The evidence k'oˆ ce, laꞈ htaˇ maˇ cawˬ cawˬ te laˬ lehˬ, a nyi haꞈ mvuhˇ naw k'awꞈ maˇ yuˬ te awˬ ce G'uiˬsha. Yawˇ laꞈ htaˇ hkeh ne kuˉ maˍ law ce. Proof hkeh ne teˇ maˍ law ce. Yawˇ ca dawˇ leh awˬ nawˬ awˬ yanˇ chi htaˇ nyi hkeh te sheˍ k'oˆ leh, kuˉ leh nawˬ haꞈ yuˬ te sheˍ mvuhˇ naw k'awꞈ maˇ te ce. Yawˇ nawˬ haꞈ kuˉ piˇ ve, yawˇ laꞈ htaˇ hkeh ne kuˉ maˍ law ce. Suhˍ laˇ oˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hkawˇ kuˉ laˬ le k'oˆ ve lehˬ, laˇ oˬ ve teˇ maˬ g'aw maˍ laˇ ve, Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ cawˬ sheˍ, 19 leh te leh, ka naˉ nyi teˇ maˬ 19 leh te 13 awˬ hk'aw lo, 19 leh 13 awˬ hk'aw lo, 19 leh awˬ hk'aw taˍ maˇ shaˍ. 19. Cawˬ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo, a nyi g'a mawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ ve ce lehˬ, G'uiˬsha ve awˉ lawˉ teˇ hpaˍ haꞈ yehˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ hehꞈ, hk'e neˉ shiˍ g'a shiˍ g'a mawˬ peˬ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ hk'a tawˍ leh hpeˆ maˍ piˇ piˇ ve htaꞈ ve pa taw yaˇ oˬ. Hk'e te leh, hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ ve, G'uiˬsha hpanˍ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ g'a mawˬ sheˍ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˉ lawˉ maˇ mawˬ hpehꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Yawˇ te laˬ sheˍ teˇ hpaˍ haꞈ pa taw, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha ve kanˇ paˍ haꞈ liˇ, yawˇ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ haꞈ liˇ, yawˇ dawˇ shiˍ dawˇ mawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Chi haꞈ pa taw mehˍ awˬ miˇ leh teˇ maˬ, chi haꞈ pa taw maˇ shiˍ leh yawˇ haꞈ kuˬ ve maˇ hpehꞈ. Chi haꞈ pa taw maˇ shiˍ leh yawˇ haꞈ kuˬ ve maˇ hpehꞈ. Teˇ nyi ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nawˬ ve awˬ lawn g'a maˇ shiˍ leh k'oˆ maˇ hpehꞈ awˬ ceuˬ. G'uiˬsha nawˬ a shiˍ a sheˍ awˬ ceuˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ sheˍ nawˬ g'a mawˬ piˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ ve yaˇ awˬ ceuˬ lehˬ, oˇ G'uiˬsha aˉ hk'e tawˇ pa bon laˬ sheˍ awˬ ceuˬ g'a maˇ shiˍ k'oˆ maˇ hpehꞈ ceh G'uiˬsha yawˇ ve awˬ ceuˬ hk'e leh a nyi haꞈ maˍ viˇ piˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ k'oˆ sheˍ. The verdict lehˬ G'uiˬsha nawˬ a taˇ shiˍ piˇ htaˇ the death penalty k'oˆ sheˍ. Yawˇ awˬ lawn, a nu ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ maˍ viˇ piˇ ve, yawˇ ngawˬ e te htaˇ, yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo, yawˇ ve book awˬ hk'aw lo, yawˇ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve, nawˬ haꞈ the death penalty piˇ yoˬ. Suh tuˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ haꞈ yawˇ haꞈ a hkaw piˇ sheˍ yaˇ leh, laˇ ve hpawˇ k'ai tuˬ awˬ pon chi lehˬ the death penalty k'oˆ sheˍ. Suh sheˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a awˬ ceuˬ hpeuˆ veuꞈ laꞈ htaˇ hk'e leh k'oˆ maˍ piˇ ve, yawˇ nawˬ haꞈ lehˬ ngaˬ haꞈ mehˆ death penalty k'oˆ awˬ ceuˬ mehˆ ve ponˬ a sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ, oˇ nawˬ ve awˬ meh cawˬ chehˇ law nawˬ ponˬ sheˍ mehˆ ve, nawˬ death penalty awˬ hk'aw lo k'ai meh leh, yawˇ a nyi a k'oˆ laˇ awˬ ceuˬ lehˬ, a nyi awˬ to yawˇ mehˆ hk'aw suhˍ lo hpawnˬ maˍ viˇ piˇ ve yawˇ ngawˬ e te htaˇ, k'aw lo 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5 leh 19 sheˍ, For all of us must appear before Christ to be judged by him. Chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ hk'aw suhˍ lo appear, mehˆ hk'aw suhˍ g'a mawˬ ceˇ. Each one will receive what he deserves. Teˇ g'aˇ le le a nyi g'a kiˬ g'a cawˇ a nyi g'a tuˬ a ceˇ. According to everything he had done, good or bad. G'a kiˬ g'a cawˇ a yawˇ pehˬ law ceˇ lehˬ, nawˬ te sheˍ daꞈ laˇ, te sheˍ maˇ daꞈ laˇ, nawˬ g'a kiˬ g'a cawˇ nawˬ heˍ gaˇ sheˍ hk'a shuˍ, a nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ pehˬ law ceˇ mehˍ. Te sheˍ daꞈ laˇ ve k'o, awˬ bon G'uiˬsha geh g'a sheˍ yaˇ. Te sheˍ maˇ daꞈ leh G'uiˬsha hk'oˆ maˇ na leh G'uiˬsha haꞈ hpaˇ daꞈ viˇ laˇ ve k'o, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ yawˇ pehˬ tuˬ yaˇ oˬ leh k'oˆ laˇ sheˍ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5 te leh 10 awˬ hk'aw lo, He had done the good or bad in his bodily life. He a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, God also will judge even things done in secret. G'uiˬsha a nyi haꞈ suhˍ jaˇ ceˇ a nyi shu maˇ shiˍ leh secret awˬ hk'aw lo, shu maˇ mawˬ leh awˬ naˉ tuˉ awˬ hk'aw lo ca te sheˍ, shu maˇ mawˬ leh secret place ca hkawˇ ceh laˬ te sheˍ awˬ ceuˬ yawˇ mawˬ sheˍ awˬ ceuˬ mehˍ. Even they done in secret, maˇ shiˍ leh dawˇ te sheˍ leh, chi ve a nyi taˇ te a. Nawˬ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ a te ve daꞈ sheˍ g'a sheˍ yaˇ leh, nawˬ sheˍ maˇ ve k'o, g'a g'iꞈ maˇ g'a pawˆ k'oˆ ve maˇ sheˍ yaˇ. Sheˍ nehˉ ve k'o a ceh leh g'a g'iꞈ sheˍ, g'a pawˆ k'oˆ sheˍ. K'o maˇ sheˍ leh maˇ te ceh maˇ ve k'o, laˇ shawˍ maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ciˍ yaꞈ sheˍ suhˍ jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo g'a sheˍ ceˇ leh, G'uiˬsha haꞈ teˇ nyi a nyi g'a k'oˆ paw lawˬ ceˇ. You can sure that on the judgment day, that everyone have to give account every useless word in he has spoken leh, tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ, useless spoken ceˇ mehˍ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ leh leh va le, G'uiˬsha mehˆ hk'aw suhˍ lo g'a gaˇ law ceˇ. G'uiˬsha nawˬ ha k'awꞈ k'oˆ maˍ law ceˇ. Everyone has to carry his own load. Chi ve a meh dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu mehˆ hk'aˇ ve awˬ viˉ a shu mehˆ hk'aˇ g'a hpawˇ tuˬ ve, ngaˬ ve awˬ viˉ ngaˬ ve awˬ hpawˇ ngaˬ hpawˇ ngaˬ yawˇ a k'oˆ pawˍ ve tuˬ, nyi ehˉ ve awˬ viˉ nyi ehˉ hpawˇ nyi ehˉ G'uiˬsha a k'oˆ pawˍ ve tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ maˇ sheˍ awˬ ti, na sheˍ awˬ ceuˬ hk'a shuˍ, na sheˍ ve ngaˬ na sheˍ nyi ehˉ ngaˬ haꞈ ve na sheˍ chehˇ leh, ga na leh k'oˆ maˇ g'a. Nawˬ ehˉ na sheˍ haꞈ ve ngaˬ kaꞈ leh chehˇ leh ngaˬ ga na leh k'oˆ maˇ g'a. Na sheˍ hk'a shuˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ pehˇ maˇ g'a sheˍ, share tuˬ maˇ hpeˇ leh, na sheˍ awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ leh pehˇ maˇ g'a. Yawˇ yawˇ na ve k'o yawˇ na sheˍ a nyi bon lawˬ ve sheˍ yaˇ, caˇ sheˍ dawˇ sheˍ laˇ nyi pehˇ caꞈ viˇ g'a sheˍ awˬ ceuˬ a nyi cawˬ sheˍ k'oˆ g'a yoˬ leh, hk'e ve nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ lawˬ. You can sure ceˇ leh a nyi shaˍ tiꞈ taˍ ceˇ. Teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ hk'aw suhˍ lo g'a k'oˆ pawˍ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ lawˬ ceˇ leh, everyone has to carry his own load ceˇ leh, this is a very serious situation. Think about leh, pray about and meditate. Chi pa taw leh teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ hk'aw suhˍ lo g'a k'oˆ pawˍ tuˬ pa taw leh, dawˇ law ceˇ, bon lawˬ ceˇ leh, a yiˇ iˍ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ lawˬ. Nyi ma teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, we are accountable for our own sin and mistakes. A nyi ve lehˬ g'a laˇ hpiˇ shawˉ sheˍ yaˇ. A shu mehˆ hk'aˇ ve te yaˇ sheˍ leh a shu mehˆ hk'aˇ ve venˇbaˆ. Yeˍraˍmiˆ 31 ma 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ le, Instead, those who eat sour grapes will have their own teeth set on edge, and everyone will die because of their own sin. A shu leh maˇ k'oˆ, ciˉ shiˍ ce sheˍ caˇ ve chi hkehˇ ce g'a ve yaˇ. Ciˉ shiˍ ce caˇ ve chi hkehˇ ce yaˇ leh, chi pa taw leh yawˇ k'oˆ sheˍ, a shu leh maˇ k'oˆ leh a shu miˇ hk'aˇ ve venˇbaˆ pa taw leh, everyone will die ce venˇbaˆ te ce pa taw leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a suh sheˍ yaˇ oˬ k'oˆ laˇ sheˍ. We are accountable for our own sin and mistake ce mehˍ. Venˇbaˆ leh te yaˇ sheˍ, a nyi g'a laˇ hpiˇ suh law ce, a nyi g'a k'oˆ maˍ law ce. We cannot pass blame onto others for our own folly. A nyi te yaˇ ce pa taw leh, chi hpaˇ pa taw leh ngaˬ te yaˇ sheˍ k'oˆ ve, chi hpaˇ pa taw leh ngaˬ uˉ yaˇ sheˍ k'oˆ ve, chi hpaˇ pa taw leh ngaˬ caˇ yaˇ sheˍ k'oˆ ve, chi hpaˇ pa taw leh ngaˬ dawˇ yaˇ sheˍ, nawˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ ce. Blame te maˇ g'a, venˇbaˆ taˍ maˇ g'a, nawˬ awˬ to nawˬ yaˇ. Nawˬ caˇ tuˬ le, nawˬ maˇ caˇ gaˇ le shu yuˬ leh, nawˬ mawˬ k'awꞈ k'awꞈ maˇ caˇ kehˬ awˬ ce. Maˇ dawˇ tuˬ awˬ ce le yuˬ leh nawˬ mawˬ k'awꞈ k'awꞈ maˇ tzuhˆ kehˬ awˬ ce. Maˇ heˆ kaꞈ gaˇ ce awˬ te awˬ hk'aw le nawˬ hpehꞈ ve leh biˇ ve leh maˇ caˇ kehˬ awˬ ce. Tawˇ maˇ uˉ gaˇ ce le nawˬ oˬ leh nawˬ ha liˇ a yuˬ ce laˬ leh a tehꞈ yuˬ leh maˇ mawˬ ce leh, miˇ hk'aˇ hk'aˇ mehˍ dawˇ leh miˇ hk'aˇ hk'aˇ mehˍ te ce leh, chi pa taw leh shu te g'aˇ le a nawˬ blame te maˇ g'a. Blame te maˇ g'a. Miˇ hk'aˇ k'oˆ mehˍ ve, miˇ hk'aˇ k'oˆ mehˍ pa taw leh miˇ hk'aˇ k'oˆ mehˍ, G'uiˬsha mehˆ hk'awˇ suhˍ lo g'a k'oˆ maˍ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ. Shu k'oˆ maˍ sheˍ hpaˇ k'oˆ maˍ sheˍ haw. Yeˍsaˍhkeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo, 33 leh te leh teˇ te k'oˆ leh k'oˆ sheˍ. K'oˆ maˍ sheˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ, Saˍriˍsiˍ k'o k'oˆ maˍ sheˍ sheˍ, ceˇ caˬ saˍ laˍ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ sheˍ sheˍ, yaˇ k'awꞈ law sheˍ sheˍ mehˍ. Yaˇ k'awꞈ law sheˍ hk'a shuˍ yaˇ. Uˉ cuˇ chaw hk'oˆ la sheˍ yaˇ lehˬ, yaˇ k'awꞈ ve, mvuhˇ ciˇ la teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ ve zuhꞈ sheˍ teˇ hpaˍ, nyi chaw hk'oˆ la ve mehˍ tu htaˇ mehˍ le k'oˆ leh, nawˬ ve liˇ maˇ tu ve sheˍ, maˇ tu leh la leh shaw dawˇ ve ve lehˬ, ceˇ caˬ saˍ laˍ te sheˍ, Saˍriˍsiˍ k'o teˇ ceh ce awˬ g'aˇ tehꞈ ve hpaˇ, awˬ pon G'uiˬsha a yiˇ maˇ taˍ, G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ taˍ haw ce. Hk'e maˇ k'oˆ, canˇ paˍ la tuˬ yaˇ ceˇ caˬ saˍ laˍ maˇ k'oˆ, Saˍriˍsiˍ k'o teˇ ceh teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, k'oˆ maˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh, ve laˇ ve, choˬ chehˇ sheˍ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ suh ve ve, ceˇ caˬ saˍ laˍ awˬ nuˇ ve bon maˍ sheˍ hpaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ a yiˇ taˍ tuˬ ce hk'e tawˇ paˍ te. Maˍ sheˍ a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ve na awˬ teˇ nyi ve G'uiˬsha mehˆ hk'awˇ suhˍ lo g'a k'oˆ pawˍ tuˬ awˬ lawn. Hk'e ve, yaˇ k'awꞈ law leh, chaw hk'oˆ la sheˍ yaˇ k'oˆ maˍ ve le, maˇ na leh choˬ teˇ hpaˍ, chaw hk'oˆ la leh shaw dawˇ suh ve hehˉ ve venˇbaˆ hehˉ hk'a k'awꞈ ve, choˬ lo shu k'oˆ maˍ ve shaꞈ maˇ tcuh. Hk'e maˇ k'oˆ, chaw hk'oˆ la tuˬ yaˇ maˇ k'oˆ maˍ leh la leh shaw dawˇ suh ve, shaw yaˇ k'awꞈ law sheˍ shaꞈ venˇbaˆ taˍ sheˍ mehˍ, a yiˇ yuˬ ce. Hk'e ngaˬ yaˇ k'awꞈ law sheˍ sheˍ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Ceˇ caˬ saˍ laˍ teˇ hpaˍ, Saˍriˍsiˍ k'o maˍ teˇ hpaˍ, bon kanˉ te sheˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'e te maˍ chehˇ a lehˬ, na awˬ teˇ nyi ve G'uiˬsha g'a k'oˆ pawˍ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ law. Yeˍsaˍhkeˍlaˆ liꞈ 33 leh 1 ma leh 9 leh awˬ hk'aw lo, lawˬ shaw sheˍ hpaˇ awˬ lawn k'oˆ maˍ sheˍ a nyi g'a mawˬ yaˇ oˬ. Yaˍkoˆ liꞈ lehˬ, 4 leh 17 ma k'oˆ sheˍ, so that if we do not lehˬ, if we do not do the good we know, we are guilty of sin. Te keˬ te cawˇ ve shiˍ laˬ liˇ maˇ te ve venˇbaˆ ce mehˍ. Uˉ hkeꞈ uˉ cawˇ ce shiˍ laˬ liˇ maˇ uˉ maˇ maˍ ve venˇbaˆ ce lehˬ, te ve daꞈ sheˍ, te ve G'uiˬsha awˬ bon pehˍ sheˍ, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ leh dawˇ leh shiˍ laˬ liˇ maˇ te ve venˇbaˆ ce. Hk'e ve, Yaˍkoˆ liꞈ 4 leh te leh 17 ma k'oˆ, awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ, if we do not do the good we know lehˬ, we should not do, we are guilty of sin k'oˆ sheˍ. A nyi pa ha nyi hpehꞈ ve, te keˬ te cawˇ cawˇ leh dawˇ ve ha naˆ te loˬ. We must give account k'oˆ sheˍ. A nyi teˇ nyi G'uiˬsha g'a k'oˆ pawˍ law ce, a nu ve awˬ yanˇ lehˬ, for our times, for our actions, a nu te sheˍ awˬ ceuˬ, a nu ve awˬ yanˇ leh a nu te sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ, for our way, a nu ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ mehˍ, te sheˍ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha g'a k'oˆ law ce, for our work, a nu ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, for our work, a nu kanˉ te teˇ hpaˍ lehˬ, for our money, a nu ve G'uiˬsha hpu hkawˇ te ca daꞈ leh yehˇ sheˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha g'a k'oˆ maˍ law ce. For our life, a nyi a shaꞈ teˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a htoꞈ te sheˍ awˬ lawn G'uiˬsha g'a k'oˆ pawˍ law k'oˆ sheˍ. Shehˍ leh awˬ hk'aw lo, the value of our work on earth will be tested. A nyi miˬguiˬ lo hk'a te sheˍ awˬ ceuˬ leh leh hpaˍ teˇ nyi ve G'uiˬsha mehˆ hk'aw G'uiˬsha ga e te htaˇ test g'a te mawˬ law ce. The value of our work hour will be tested k'oˆ ce. Teˇ nyi ve hto lawˇ g'awˇ lawˬ ce meh nyi kanˉ te ce. Nawˬ aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ te liˇ te, chaw liꞈ hpu awˬ hk'aw lo 1 Kawˇrenˍhtuˆ 3 leh leh 11 ma 15 ma awˬ hk'aw k'oˆ ce, teˇ pehˇ ve haˉ piˇ sheh yuˬ leh te ce, Yeˍsuˆ te laˬ ce ca leh te ce meh. Teˇ pehˇ ve a suhˉ yuˬ leh te ce, teˇ pehˇ ve a zuhˇ yuˬ leh te ce, teˇ pehˇ ve straw k'oˆ e leh, nyi a kaˉ shiˍ ve naˆ hkeh suhˉ dawˇ ce straw ve a. Oˇ ve te teˇ pehˇ awˬ shi yuˬ leh te teˇ pehˇ awˬ shi ve hpu yuˬ leh te ce meh. Yeˍsuˆ te laˬ sheˍ nyi ce ve a foundation nyi ce ve a, nawˬ ca leh aˬ htoꞈ te liˇ te lehˬ, a suhˉ yuˬ leh te, ce fiˇ yuˬ leh te leh, haˉ piˇ sheh yuˬ leh te, shi yuˬ te, hpu yuˬ te te leh a gaˇ ve, teˇ nyi ve Yeˍsuˆ yawˇ yuˬ leh test te mawˬ ce. Nawˬ te laˬ sheˍ nyi ce ve a, shaw toˇ hk'a ve leh k'oˆ ve lehˬ, maˇ hpehꞈ hpehꞈ jaw. Hk'e maˇ k'oˆ yawˇ test te mawˬ te htaˇ, a miˬ yuˬ leh test te mawˬ te htaˇ, a miˬ maˇ toˇ hk'a leh daꞈ chaw ve lehˬ, okay k'oˆ ce. Chaw a nyi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, haˉ piˇ sheh yuˬ leh te G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ maˇ cawˇ. A suhˉ yuˬ leh te maˇ cawˇ, a zuhˇ yuˬ leh te maˇ cawˇ leh, ce g'awˇ taˍ yuˬ leh te sheˍ liˇ maˇ cawˇ. Hpu yuˬ leh te maˇ cawˇ, a nyi yuˬ leh Yeˍsuˆ ca laˇ kanˉ te laˬ sheˍ nyi ce ve a, shi yuˬ leh te ce. Shi yuˬ leh te ve lehˬ, shi awˬ lehˬ a miˬ hkawˇ taw yuˬ leh hto lawˇ liˇ, shi awˬ lehˬ maˇ yawˇ meh. Hk'aˬ htaˇ liˇ taw shuˍ naˆ naˆ taw shuˍ cawˇ yaw leh, teˇ nyi ve yawˇ test te mawˬ ce a miˬ yuˬ leh, chaw 1 Kawˇrenˍhtuˆ 3 leh 11, 15 ma awˬ hk'aw k'oˆ ce. Hk'e k'oˆ a ce pa taw a nyi shi yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ haˉ a nyi te cawˇ lawˬ leh k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chaw awˬ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ ve, awˬ leh awˬ hk'aw lo, the more we know, the greater our responsibility will be. A nyi G'uiˬsha ve awˬ lawn g'aˇ shiˍ maˇ heˆ, a nyi laˇ hpiˇ shawˉ tuˬ liꞈ leh g'a maˇ shiˍ meh. The more we know, the greater our responsibility will be k'oˆ ce. G'uiˬsha ve awˬ lawn g'a shiˍ maˇ heˆ, a nyi liꞈ leh laˇ hpiˇ shawˉ te maˇ heˆ lawˬ, ce G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ tuˬ awˬ pon a nyi haˉ ceh cuˇ caˇ cawˇ lawˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 9 leh te leh 6 ma awˬ hk'aw lo, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 9 leh te 6 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ le, Remember that the person who plants few seeds will have a small crop. The one who plants many seeds will be a large crop. Chaw teˇ g'aˇ a ceh leh sheˍ ve a ceh leh a geh ce, hk'a pehꞈ nuˇ sheˍ ve hk'a pehꞈ nuˇ a geh k'oˆ yaw. Hk'e ve G'uiˬsha ve awˬ zuhˇ hk'a pehꞈ nuˇ sheˍ ve hk'a pehꞈ nuˇ a geh ce leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ sheˍ ve, shaˉ laˇ hpiˇ shawˉ sheˍ maˇ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaw leh, if you want to become more responsible about the job that God offer you, here is the tips. G'uiˬsha pehˬ laˬ sheˍ kanˉ liꞈ leh nawˬ laˇ hpiˇ shawˉ sheˍ shiˍ gaˇ leh maˇ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ lawn a nyi haꞈ tips lehˬ, hk'oˆ te cawˇ yuˬ k'oˆ maˬ ce teˇ maˬ liꞈ hpu liꞈ leh g'awˬ, responsible liꞈ leh hk'aˬ hk'e shiˍ gaˇ ve, liꞈ hpu liꞈ leh g'awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'awˬ liꞈ leh bon hkeh neh lawˬ. Shehˍ leh teˇ maˬ g'awˬ a htoꞈ te le, yonˍ chi chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te leh G'uiˬsha ve awˬ lawn kanˉ jehˇ daꞈ. Liꞈ leh G'uiˬsha ve laˇ hpiˇ shawˉ ve tawˇ miˬ shiˍ gaˇ ve lehˬ, awˬ leh teˇ maˬ g'awˬ yonˍ ce lehˬ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ g'awˬ bon yehˬ lo k'ai leh, hkawˇ maˬ teˇ maˬ g'awˬ a nyi awˬ to a nyi sacrifice te, G'uiˬsha ve kanˉ te sheˍ ve taˇ bawˇ sacrifice te, G'uiˬsha awˬ pon yeˇ hkanˍ, G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ taˍ ve bon yehˬ cawˇ yehˬ kaꞈ ha ceh te yeˇ hkanˍ te k'oˆ gaˇ yaw. Chi ve shehˍ ceuˬ awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve lehˬ, nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ liꞈ leh nawˬ laˇ hpiˇ shawˉ tawˇ miˬ hkeh neh shiˍ sheˍ yaw. The more you know God, the greater responsibility will be, because a nyi G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ shiˍ ve shaˉ ve laˇ hpiˇ shawˉ tawˇ miˬ shiˍ sheˍ awˬ lawn ve nawˬ shiˍ ve ceh G'uiˬsha ve awˬ lawn liꞈ hpu g'awˬ liꞈ hpu henˇ bon lawˬ leh awˬ lawn G'uiˬsha ve liꞈ hpu ve awˬ lawn hkeh neh henˇ hkeh neh jawˇ chehˇ yaˇ pa taw leh, hkawehˇ hpehꞈ ve hkawehˇ nawˬ shiˍ ve ceh yaw leh, nehˆ mawˇ te g'aˇ leh chaw naˇ te g'aˇ ve yehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Nehˆ mawˇ ve cuˇ yiˍ maˇ jaˇ lehˬ, knowledgeable about medical terms k'oˆ ce, shiˍ jaˇ medical hpawˇ lehˬ nehˆ mawˇ te g'aˇ, chaw naˇ te g'aˇ nehˆ mawˇ hpawˇ ve shiˍ laˇ maˇ shiˍ haw. Nawˬ liꞈ hk'a shuˍ yaw lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ lawn henˇ shiˍ chaw leh maˇ henˇ shiˍ maˇ shiˍ haw mehˍ. Nawˬ liꞈ hpu g'a henˇ maˇ ve, G'uiˬsha shaˍ teꞈ shaˍ kawˆ lehˬ, laˇ hpiˇ shawˉ tuˬ liꞈ leh k'awꞈ shiˍ k'awꞈ maˇ ha lehˬ shiˍ yaw. Hk'e mawˇ hkawˇ maˇ henˇ maˇ jaw ve, beˬ shiˍ la te taˇ hkawehˇ g'a te tuˬ lehˬ, pa cawˇ te taˇ hkawehˇ g'a te tuˬ nawˬ maˇ shiˍ hk'e te hpehꞈ ve lehˬ, Hk'e pa taw G'uiˬsha ve responsibility chi a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ tuˬ leh cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e ne haꞈ sha tuˬ a nyi Liꞈ hpu g'a henˇ g'a cawˬ leh bon g'a law sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ sheˍ leh, a nyi sheˍ chi teˇ yanˇ htaˇ a nyi sheˍ maˇ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha mehˆ hk'awˇ suhˍ lo awˬ miˇ leh lo leh G'uiˬsha mehˆ hk'awˇ suhˍ lo g'a hpuˇ pawˍ law sheˍ. Teˇ hpehꞈ k'oˆ ve, a haˉ saˍ laꞈ oˇ ve teˇ pawˆ pawˆ ve na e teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu k'awꞈ cawˬ a ve pa taw leh hk'e ne hpuˇ pawˍ a mehˍ. Tcuh dawˇ leh dawˇ bawˆ cawˬ la k'oˆ ve, Liꞈ hpu k'awꞈ cawˬ a leh tcuh taˍ bawˆ ve pa taw leh, taˇ dawˇ ve pa taw leh, tcuh dawˇ leh bawˆ sheˍ maˇ g'a te mehˍ, g'a nyi g'a hpuˇ maˇ. Oˇ teˇ awˬ Liꞈ hpu k'awꞈ hk'e ne cawˬ la sheˍ leh, hk'e maˇ k'oˆ teˇ pawˆ pawˆ ve, ceˇ caoˬ yaˇ la shu ca na ve leh, a nyi chi hk'e liˇ hk'e liˇ te cawˬ la saˍ laꞈ Liꞈ hpu k'awꞈ cawˬ ve, teˇ pawˆ pawˆ ve Liꞈ hpu awˬ taw hk'e ne direct te la sheˍ leh, hk'e hk'a cawˬ leh hkuˇ la Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ te pa taw leh, teˇ pawˆ pawˆ ve hk'e ne ceh k'oˆ haˉ maˇ g'a. Hk'e maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw hk'e ne te mehˍ, taˇ te mehˍ leh k'oˆ leh hk'e ne maˇ k'oˆ la le, miˇ hk'aˇ k'oˆ ve g'a dawˇ g'awˬ law mehˍ. Teˇ maˇ nawˬ te a te ve Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ la le, nawˬ te a te ve teˇ maˇ dawˇ g'awˬ. Awˬ lawn chi ve a te ve, ngaˬ ve co ha hpawˇ iˍ la mawˬ la tuˬ laˬ, a nyi g'a dawˇ g'awˬ ce. Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ la le leh, tawˇ pa k'oˆ ve, ngaˬ bon yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh movie lo k'ai cawˇ la leh k'oˆ ve teˇ g'aˇ g'a na ve leh, oˇ ve Liꞈ hpu hk'aw movie taˇ ngawˬ leh maˇ k'oˆ leh, hk'e maˇ k'oˆ movie maˇ daꞈ sheˍ movie awˬ taˇ ngawˬ k'oˆ sheˍ. Awˬ ha G'uiˬsha leh daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ ngawˬ. Chi pa taw leh oˇ hk'e te gaˇ e teˇ yanˇ htaˇ ve, nawˬ awˬ lawn dawˇ g'awˬ, a movie chi maˇ daꞈ sheˍ teˇ g'aˇ ngawˬ ve, ngaˬ ve spiritual hpawˇ iˍ la mawˬ la tuˬ laˬ, maˇ iˍ la maˇ mawˬ la tuˬ ve nawˬ maˇ yeˬ cawˇ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ la le leh, tawˇ pa a g'awˬ k'oˆ ve hk'e ve, Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ la pa taw, that this activity bring me under the power. Ngaˬ kanˉ nyi chi te ve, Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ la le kanˉ chi te ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ te g'a tuˬ laˬ, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hponˇ taˇ tuˬ laˬ, teˇ maˇ g'a tuˬ a nyi taˇ te ce. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ pa taw leh, a nyi teˇ nyi ve G'uiˬsha geh g'a hpuˇ pawˍ law ce mehˍ. Teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, does this activity build up like spiritually? Nyiˇ maˇ teˇ maˇ, does this activity bring me under his power? Shehˍ leh teˇ maˇ, do I have an easy conscience about this activity? Awˬ leh teˇ maˇ, could this activity cause other Christians to stumble in their faith? Kanˉ chi te pa taw leh, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hkiˬ chiˇ poˬ tuˬ laˬ k'oˆ ve, a nyi maˇ te cawˇ ce leh. Hk'e ve a nyi hk'a te ce leh leh hu a ve teˇ hpaˍ, cawˇ leh dawˇ leh te sheˍ liˇ cawˇ sheˍ, maˇ cawˇ leh dawˇ la leh te sheˍ liˇ awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ leh, yaˇ nyi taˍ leh awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ve a nyi hk'a g'uˇ hk'a yaw hk'a dawˇ hk'a te sheˍ, maˇ mawˇ lo te laˬ sheˍ, mawˇ lo te sheˍ, hk'a te leh leh va, G'uiˬsha geh a hkaw lo bon cawˬ tuˬ pehꞈ, g'a hpuˇ pawˍ tuˬ law k'oˆ ve. Hk'e pa taw leh a nyi yaˇ nyi taˍ leh G'uiˬsha mehˆ hk'awˇ suhˍ lo shaˍ tiꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ sheˍ lawˬ. G'uiˬsha mehˆ hk'awˇ suhˍ g'a hpuˇ tuˬ lawˬ. A nyi ca te chiˇ baˬ laˬ sheˍ mehˍ lawˬ. Hk'a te ceh ceh G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ shoˍ te leh yawˇ take note te sheˍ, bon kiˇ sheˍ mehˍ. Taˍ laˬ sheˍ yawˇ record. Ngaˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ faˍ lehˬ, yawˇ ve yawˇ teˇ g'aˇ faˍ, yawˇ ve yawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ faˍ chehˇ ce, bon chehˇ ce, g'a bon chehˇ ce, record yuˬ ce, bon kiˇ laˬ sheˍ ce. Hk'e le a nyi bon maˇ lawˬ leh maˇ yuˬ hk'a ve hk'aˬ htaˇ liˇ cawˬ ve mehˍ record ve, teˇ nyi a nyi a mawˬ ce k'oˆ maˍ ve ce, a nyi g'a k'oˆ maˍ leh. Hk'e ve k'o nawˬ shiˍ leh, a chi G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ lawˬ, oˇ yawˇ dawˇ te leh, bon lawˬ hk'aˬ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ leh k'oˆ leh maˇ k'awꞈ te ve, G'uiˬsha yawˇ erase te k'oˆ ve, shiˉ hkanˍ k'oˆ ve leh teˇ nyi maˇ cawˬ pehꞈ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ hk'awˇ suhˍ lo a nyi g'a hpuˇ pawˍ tuˬ lawˬ leh k'oˆ gaˇ yaˇ leh, yaꞈ nyi ve Roˉmaꞈ liꞈ 14:12 ma awˬ hk'aw lo ngawˬ ngawˬ leh, nyi leh a shaꞈ ca leh te k'ai leh, yaꞈ nyi bon maˍ tuˬ awˬ lawn hk'e taw g'a hpehˇ chi yaˇ leh, nyi leh awˬ g'aˇ cawˬ ve ca leh nyi k'awꞈ g'awˬ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ leh, G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le nyi geh chehˇ ve leh, a naˍ a meh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, nyi ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo, nyi ve awˬ yanˇ awˬ duˬ htaˇ lo, nyi ve awˬ to htaˇ lo, taˇ gaˬ ve yoˬ lehˬ, taˇ gaˬ ve ponˬ k'ai ve yoˬ, mehˍ k'ai ve yoˬ lehˬ, awˬ g'aˇ ponˬ la ceh ceh awˬ g'aˇ le leh k'awꞈ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ. G'uiˬsha ve yehˬ geh chehˇ ve lehˬ, awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve mehˍ, teˇ nyi le awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ hk'awˇ suhˍ g'a hpuˇ pawˍ tuˬ lawˬ k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ leh a meh bon lawˬ shaˍ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ sheˍ ngaˬ hui mvuhˇ naw pa G'uiˬsha oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ nyi ve nawˬ mehˆ hk'awˇ suhˍ lo g'a hpuˇ pawˍ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ lawˬ. A hkaw lo bon cawˬ sheˍ lawˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chi htaˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi le le shaˍ tiꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, oˇ shiˍ yaw shiˍ dawˇ shiˍ te shiˍ, nawˬ ve awˬ meh awˬ hponˇ tawˆ tuˬ leh oˇ g'a yaw g'a dawˇ g'a te g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ hui peꞈ ha sha leh gaˬ sheˍ. Ponˬ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ, leh le awˬ lawn a loˍ maˇ cawˇ liꞈ hk'aˇ maˇ suh yaw ceh leh le awˬ hk'aw ponˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi taˍ leh venˇbaˆ hkawˇ dawˇ hpawˇ leh nawˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh ga laˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw hk'aw lo geh bon lawˬ hk'aw sheˍ yaˇ. Kehˬ awˬ bon yaˇ meh. See you next week.